Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no ces coj nej los saib kuv cov yas xab npab na. Cov yas xab npab no yog 1000 tawm tsob na, tab tom nthawv kauv zoo nkauj no na. Leej twg nyiam no los noog tau na, tus nqi zoo nkauj na. Leej twg nyiam no los yog ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv na. Cov no cov ua tau ntxov na, cov ua tau ntxov tuaj kaus no lawm. Ho cov nej pom zoo li vaj vaj tom no, cov tom no yog cov ua lig zog ces nws tab tom nthawv. Cov ntawd kuj nthawv lawm, cov tsis tau nthawv kuj tsis tau nthawv. Cov no mas nthawv kaus zoo nkauj tshaj plaws na, phooj ywg na. Tsis tuaj ntsuas yog 19, yog 19 no loj dhau. Zoo nkauj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Nej twg nyiam no ces noog tau na, cov no yuav tso tus nqi zoo nkauj rau nej na. Zoo nkauj tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg. Cov kuv muab tshem pem no, cov ntoo no yog ntoo 251 nkaus na, ntoo 251 na, yog no na. Cov no yog 251 dua xab phob nkaus xwb, tsis muaj lwm yam txuas li na. Cov ntoo lawv tias muaj txav tshaj plaws yog 251 na. Ces peb xav yuav mej phas zoo ntawd coj los phas xwb na. 2000 tawm tsob na, 2000 tawm tsob, leej twg nyiam no ces noog tau, tus nqi zoo nkauj rau nej na. Lawv twb tuaj cas cia ib txhia tas na, kuv ua ob peb qho diam. Kuv ua yog 4000 tawm tsob ib co nyob lub vaj sab pem no lawm. Lub vaj sab pem no ces lawv twb tuaj cas yog 1000 tsob na. Ces tshuav qhov no, qhov no yog 2000 tsob. Leej twg ho nyiam no los kuj noog noog tau na yom, tus nqi zoo nkauj tso rau nej xaiv na. Ob thiaum no, ob thiaum no yog ob thiaum uas nthawv kaus tau loj zoo nkauj tshaj plaws na. Ho ob kab tom no yog ob kab ib nyuag me ais zog. Ob kab no ib los thiab, ob kab me ais zog, ob kab es sab tom ub tod. Kuv mam li hla coj nej mus saib na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb nyob teb chaws Nplog no ces ua ib ntoo no muag xwb na. Ua yuav tau ywg dej rau, tsis ywg dej ntsws kiag lawm. Aub no ntsws lawm, aub no na. Nthawv kaus zoo nkauj tshaj, cov no cov vauj na. Peb ua ces peb vauj no na. Cov vauj no ces twb, cov vauj no twb nthawv kaus loj loj lawm sav. Ib chim tuaj muab cov tshem. Cov no ces cov vauj na, twb tuaj tshum tshum ntau na, ib chim ces muab cov loj no nyaib tawm lawm ces cia cov me nyob na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, cov no ces peb hu tias vauj no yom, vauj no rau ces ib as thiv xwb ces nws yeej nthawv kaus ntsuab vog ntawm, tuaj ntawm qhov muag tuaj ces tsis ntev ces yeej loj kiag yog cov no thiab na yom. Cov no yog ntoo 251 dua xab phob na. Nej leej twg ho nyiam no los kuj noog noog tau na. Cov no yeej zoo nkauj tshaj plaws li na, ntoo ces tsuas nthawv 10 pham li no rov qab xwb na yom. Cov no yeej nthawv zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov no ces nyuam qhuav nthawv tshiab. Cov no yog nyuam qhuav nthawv tshiab no cov no. Cov no yog cov loj loj lawm ces muab ntaub yaws lawm. Cov loj muab ntaub yaws no ces twb muab ntaub yaws lawm. 10 pham na kwv tij na. Cov no ces 10 pham tshaj plaws kiag na. Hu ua 10 pham ces ib pham tshaj plaws lawm. Cov sab tom no ces yog cov uas ntsuab vog li nej pom na. Cov no, cov no ces yog cov ua laib ntxov. Peb thiaum no ces ua laib ntxov ces nws nthawv kaus tau zoo nkauj. Peb thiaum no na, ua laib ntxov ces nthawv kaus tau zoo nkauj heev. Ho cov no ces ua ib nyuag lig zog tom qab lawm, ces thiaj li nthawv kaus me me ais. Saib qhov no tag kuv mam li coj peb mus saib rau lub vaj nyob rau sab pem na. Lub sab pem los kuj nthawv kaus zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Koj yuav tau ntshua cov kaus cuav na, cov kaus cuav no ces koj yuav tau muab ntshua thiab, ces nws thiaj li nthawv kaus zoo na. Tab sis cov no ntoo laus zog ces nthawv kaus ib nyuag qeeb zog me me. Cov loj loj ces twb nthawv loj loj lawm, ho cov nthawv tsis tau loj ces tseem nthawv me me ais na. Kuv mam li coj peb mus saib rau lub fas sab pem toj pem no na. Lub nyob sab pem toj pem no no thiaj yog lub uas cov ntoo nplooj twb pib laus kiag na. Leej twg nyiam no los noog tau na. Nej cov uas yuav npaj mus cog rau sab pem ub na yom, yuav npaj cog rau xyoo tshiab no ces nyiam noog tau na. Coj nej mus saib na, cov mos mos. Cov pem no ces ib tshuam nplooj twb laus os, cov ua xub xub thawj ua na. Cov no ces yog cov ib tshuam nplooj laus na. Twb yuav toj tshuav ob lawm cov no na. Cov no cov ib tsoom Hmoob laus lawm. Sab nram no, coj kiag rau tod, kiag ntawm qhov no, teb qhov no mus nyob tag nrho. Cov no yog cov tshuav nplooj laus lawm, tshuav nplooj laus yog kab no, ho cov pem no yog cov ua tom qab os. Cov ntawg kaus mos mos zoo nkauj nej pom no yom. Cov no yog cov ua tom qab na, zoo nkauj tshaj plaws na. Ub, aub no fab kawg li, dob ib teg no saib. Khoom hauj lwm ntau dhau pheej tseem rho qos tas li ces tsis khoom no. Ntsuab yuav yees li yuav yees ces twb fab tshaj plaws li os. Cov nroj ces twb tuaj tuaj ncig lub hauv paus lawm. Yog koj tsis dob ces zoo nkaus nws mob laug na yom. Ho yog koj muab dob nroj tag no lawm no ces zoo yam tej ub no nws ntawg kaus loj tau zoo heev, ces tsuas mob laug na. Ntawg kaus loj zoo nkauj na, cov no kaus pham li na, kaus pham tshaj plaws cov no. Kaus pham zoo nkauj na. Coj nej mus saib na, cov no na, kaus pham tshaj plaws kiag. Rov qab los rau pem no, cov no ces tab tom tuaj na, tab tom ntawg kaus zawg xwb na cov no na. Ho cov sab nram kuv hais nram no ces nplooj twb pib laus na cov no. Cov no nplooj laus os, twb yuav toj rau tshuav ob os cov no. Tab sis cov no ces ua li hais, cov no yog ntoo daj dej xab phob xwb na. Ho cov nram no, kab nram no nplooj ib co laus ib co kuj tsis tau laus thiab. Ho cov pem no yog cov nplooj mos, cov pem no yog cov ntoo mos na, ntoo mos tab tom ntawg kaus, nyuam qhuav muab ntaub yaws tas tau muaj ob peb no. Tau tuaj ntshua kaus cuav, kaus cuav ntau dhau. Ces yog hais tias kaus, cov kaus ntoo yeej pham kawg nkaus na. Ib co pham zoo nkauj li nej pom no. Leej twg nyiam no ces noog tau na, ib tsoom FC sawv daws na. Tus nqi tso las khas zoo nkauj rau nej na yom. Leej twg nyiam no ces ho noog tau na. Ho hu rau kuv tus xov tooj yog 91450126 na. 91450126 na. Leej twg nyiam no ces noog tau na, tus lej xov tooj no nej hu ces ntsib kuv txhua lub sij hawm na yom. Coj nej peb los saib ntoo li no xwb yom. Ib phaum nplooj no ces nws yeej hlav mos mos li no tag ces mam laus, mam laus ces mam teeb phaum thib ob na. Tab sis phaum thib ob mas nws yuav ntev heev, phaum ib no mas nws twb laus txaus, mas phaum ob mam hlav na. Coj nej los saib ntoo no xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Koom ib los zoo kom peb txhua leej txhua tus xyoo tshiab tuaj lawm kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub neej yav tom ntej na yom. Peb mam sib ntsib rau lwm daim video dua dab tshiab na.